Haluukkut. Massakkut sammissavara immiussissut angallattagaq. Ateqartoq Zoom H4n. Taassumalu atorneqarnissaa ilitsersuussutigilaassavara. Taanna immiussissut periarfissaqarpoq monomi immiussisinnaanermik, stereomi immiussisinnaanermik, aamma fire kanalimi immiussisoqarsinnaavoq taanna atorlugu. Taavalu nipigissutsit assigiinngitsut atorneqarsinnaallutik MP3 aamma WAV-fiilit atorneqarsinnaapput. Taava ilitsersuussutigineqarnerani ilitsersuussutigiumaarpara batteriit qanoq ikkunneqartarnersut, SD-kortit, aamma SD-kortit, SD, HC-kortit atorneqartarneri, atorneqarsinnaasut ikkunneqartarneri takutissutigilaassavara. Taava aamma taanna pereerukku qanoq ikinneqartarnersoq, taavalu immiussassap nipaata nalimmassarnera qanoq ingerlanneqartarnersoq takutissutigilaarumaarpara. Taavalu immiussinertaa pillatseriarlugu qanoq unitsinneqartarnersoq, qanorlu qaminneqartarnersoq takutikkumaarpara. Taava massakkut takutilaassavara batteriit, SD-kortit ikkussornissaat ikinnissaalu. Taava siullermik tigugaanni takusinnaavarput annoraaminertaqartoq. Taava taanna aalajangersimasumik atuuffeqarpoq. Taava batteri ikkukkaanni plussi minusillu sumut samminissaat takoriarlugu uani iluani allaqqasarpoq. Taava ikkukkaanni. Taava una annoraaminnguaq nuisalaartussaassaaq. Pissutigalugu peeqqinnialerukkit amuinnarlugit peersinnaassagakku. Taava batteri ikkuteriarutsigit. Taavalu uuma matuata ikkutinnginnerani uani allaqqasoqarpoq stamina, tassa batterinut sipaarutaa ikinneqarsinnaasoq. Uagut taanna ikumatinnagu atortarparput. Kisianni ikeqqagaangat batterit sivisunerujussuarmik atasinnaalertarput. Kisianni aamma nipaa nipiginnerpaaq toqqarneqarsinnaajunnaartarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq nipaa ajunngivissuisarpoq. Taava matoriarutsigu. Tassa matuvoq. Taava immiussissagaanni soorunami toqqorsivissaq pisariaqartinneqartarpoq. Tassanilu atorneqarsinnaapput SD-kortit imatut isikkoqartut. Taava tassani atorneqarsinnaapput SD-iinnarmik allaqqasut SD-kortit. Imaluunniit SD HC. SD HC-kortit atorneqarsinnaapput. Taava 1 gigabyte-iminngaanniit 32 gigabyte tungaanut atorneqarsinnaasut uuma ingerlassinnaavai, toqqorsivigisinnaavai. Uagut una atugarput 8 gigabyte atorparput. Taavalu tassani allaqqalluni 8 gigabyte ataanilu 4 hours, 4 tiimit. Tassa imatut paasillugu 4 tiimit taakkua nipiginnerpaaq atussagaanni 4 tiimit missarluinnaat, tassa 3 tiimit 51 sekund, 51 minutsit missaanni sivisussuseqarsinnaavoq nipiginnerpaaq atorlugu. Taava SD-korti ikkunniaraanni tassaniippoq ikkussivissaa saneraat tungaaniittoq talerpiata tungaani. Taava SD-korti imatut sammitillugu paasissutissartai allannerit qulliutillugit ikkunneqassaaq matunneqarlunilu. Taava taanna ikkunneqareeriarmat taava ikissinnaanngorparput. Taava ikittaataa saamiata tungaaniippoq ataata tungaani. Takuneqarsinnaavoq tassani ilisarnaataa. Ikissagaanni ammut saqisiallalaaginnarlugu. Taava ikippoq. Taava ikinniarnera ilaannikkut sivisunerusinnaasarpoq sivikinnerulluniluunniit. Apeqqutaalluni 1 gigabyte atornerit. 1 gigabyte atorukku imakinnerpaaq piarigassai ikinnerussapput. Taava ikinniarnera sukkanerussaaq. 32 gigabyte atussagukku ikinniarnera sivisunerulaassaaq. Ikereeriaratsigu tassani piareersagassagut tullinnguupput. Tassa immiussinissatsinni piareersarnissarput. Taava ikumanerani takusinnaavarput una stereomiittoq. Kisianni imaassinnaavoq ikeqqaarukku tassaniinngitsoq. Taamaammat qulakkeerniarlugu stereomik immiussiniaruit, stereo toqqarniarukku iliuusissaq tassaavoq toortagaq una menu uaniittoq talerpiata tungaani toortagaq. Taanna atorlugu isersinnaavutit. Taanna tooriarlugu toorlugu. Taava sumiffianukarluta assakaasuusaq toorlugu. Uani mode. Taava assakaasuusaq tuussavarput. Utertinniaraanni, uani kukkusoorpunga utertinniaraanni. Taanna menu toqqiinnarlugu. Tassa monomi immiussisinnaavoq, stereomi immiussisinnaavoq imaluunniit fire kanal. Taava toqqarneqarsinnaavoq uani massakkut takusinnaavarput stereomiittoq, kisianni fire kanalimut nuutsinniarukku. Taava modemi tassaniinniarpunga, taava tuinnarlugu. Taava takusinnaavarput stereo. Stereo, fire kanal imaluunniit mono. Taava nikisissinnaavarput toorlugulu. Taava allanngortippaa toqqagarput, tassa fire kanal. Uani takuneqarsinnaavoq fire kanalimut nuuttoq. Kisianni stereomi immiussiniaratta menu tooqqeriarlugu. Nassaariarlugu mode. Toorlugu assakaasuusaq stereomut pisillugu. Assakaasuusaq toorlugu. Stereomut pivoq. Ajunngilaq. Taava tassa taanna stereomut inissipparput piareerpoq. Immiussinissatsinnut piareersarnissarput ingerlateqqissinnaanngorparput. Siullermik qanoq nipitutiginersoq takuniarukku immiussisaataa REC, record, toorlugu, ataasiarlugu, toorakku tassa ikittaqattaalerpoq. Taava takusinnaavat nipaa takuneqarsinnaalerpoq nikittaqattaartoq. Tassa immiussinissamut nipitussusissaa inississinnaanngorpara. Taava nipitussusissaa inissinniarukku saneraat tungaani uani plus minusimi allaqqasoq. Record level taanna atorlugu nipitussusissaa inississinnaavara 100-mut minngaanniit ammulluunniit, qummulluunniit. Taava tassani nipitussusissaa inissinniarukku najoqqutarissavara uani maaniat tungaani minus 6 dB allaqqasoq. Taassuma nalinginnaasumut oqalukkuma nipitussusia taassuma nalaaniinniartussaassaaq. Pissutigalugu ilaannikkut nalinginnaasumik oqalunninni nipitunerulaartumik oqarsinnaagama. Taavalu sinnilaarsinnaallugu. Taamaammat tassa taassuma nalaanissaaq. Plussi tuussavara nipitussusia iluarsiniarlugu. 6 dB oqalullunga nalinginnaasumik oqalunninni 6 dB anguniarsarissavara. Minus 6 dB anguniassavara. Soorlu massakkut taassuma missakannianiilerpoq minus 6 dB qaangilaarpaa. Immaqa uani 6 dB missaani nipitussuseqarpunga massakkut oqalukkama. Kisianni aamma taanna kisimi inissitassaannginnami. Taava avatangiisikka nipiliorsinnaasarmata soorlu angerlarsimaffimmi immiussiguma. Taava nipangersimaqqissaarlunga takussavara una nipaarutiveqqanersoq. Soorlu kissarsuut ikipallattarpat imaluunniit arlaatigut ikumasoqarpat nipiliulaartumik. Imaassinnaagami taanna uani tusarsaasoq. Taava taanna nipiginnerpaaffissaaniitinniarlugu taanna immiussissut uninngatillugu nipangeqqissaarlutit isiginnaarsinnaavat. Tassa takusinnaavara uani qarasaasiap supportua nipiliortoq. Taava taanna immiussininni nipaqartikkusunnginnakku. Taava tassa nipikilliniarpara. Immaqa tamatuma missaani misilissavara nipangeqqissaarlunga tusarnaaqqissavara. Nipaqanngilaq, immaqa nippaameqqissinnaavaraluunniit allaat takoriartigu. Aatsaannguaq ajorsimanngikkaluarpoq. Immaqa tamatuma missaani. Taanna ajunngilaq. Tassa atorsinnaanngorparput. Taava isumaqarpoq nalinginnaasumik ima ungasitsigisumik immiussisaraluarluni 6 dB ajorani. Siullermik inissippara 6 dB-mut uunga ajunngitsoq. Kisianni pikilleqqippara uatsinngisikka nipaqarmata. Taava 6 dB angoqqinniassagukku qanillisariaqassavat. Qanillillugu immiussissaguit toqqaannaq oqalunniaqqinak. Tassami oqalunnerma tassami oqaatiginera imaluunniit P assigisaallu nipitoorujussuanngussagamik uani. Taamaammat qulaatsilaarlugu oqalussaatit. Taava oqalunneri erseqqissaaq, nipitussusissaaq qoqernagu. Taava immiussisinnaanngorpugut siullermeerluni tooreerparput, nipitussusissaa stereoneralu iluarseerparput, taava immiussisinnaanngorpugut. Taava record-toorpara, massakkut record-tooriarakku takusinnaavarput ukua kisitsisit aallartittut. Tassa immiussilluta aallartippugut. Taava immiussarput unitsinniarutsigu stoppi toorlugu unitsissavarput. Kisitsisit unipput. Taava immiussara tusarusussavara soorunami qanoq nipaqarnersoq. Tusarniarukku play toorlugu tusarsinnaavat. Taava højttaleria uani tunuaniippoq. Tassa immiussilluta aallartippugut. Taava immiussarput unitsinniarutsigu stoppi toorlugu. Aappassaani toorakku. Taava tassa tusarnaarniaraanni uku atorneqarsinnaapput. Aamma siutequserluni. Siutequserluni tusarnaarneqarsinnaapput. Una siutequtinut anillaffia, ikkuffia, aamma forstærkeri atorlugu tusarnaarniaraanni nipiliutikkut aamma taanna atorneqarsinnaavoq. Immiussereeriaravit, immaqa pulaajaqarlutit. Immiussereeriaravit taava qamittussanngorpat. Taava saneraani ikittaataa tooqqikkutsigu 2 sekundit missaani iperarlugulu. Imaluunniit nuisoqarnissaata tungaanut. Qamipparput. Goodbye, see you. Qamippoq. Taava SD-korti immiussereernermi amoriarlugu qarasaasiamut ikkunneqarsinnaavoq. Tassa taanna assigerluinnarpaa assiliissutit ilaata atortagaat. Taava taanna qarasaasiamut ikkuteriarlugu soorlu assi nuunneqartarneratulli. Qarasaasiamut ikkunneqaruni takuneqarsinnaassapput immiussat assigiinngitsut.